Óiye. Allahu Akbar. ARSA Army. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar, ARSA Army. Allahu Akbar, ARSA Army. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí fura Rohingya koumor munge añára házir óiyi de, añára Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr Special Operation Force, Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor azadilla buliyóre larái gorí de, añára duniyar honó terrorist group no, añára Rohingya koumore zulum goitte goitte Mog bagi e terrorist group diba asé, ibaye zaga zaga añára koumore asé zulum goríyore ekkore Bangladecor moijje hijrot gore fán gora foijje. Te ótolla e Mog bagi terrorist group, tuáñra yián fúni loiyo, tuáñra saf sutura gori fúni loiyo. Añára Arakan Rohingya Salvation Army hoó de iba Rohingyar koum, Rohingyar koumor bútottin toiyari loiyóre aijja Arkanor zobinor moijje, moidanor moijje así de, tuáñrar zulum ókkolottú basibálla buliyóre, tuáñrattún Rohingya koumor azadi hásil goríbálla buliyóre. Incállah, tuáñra duniyar moijje din niki propaganda óite zendilla niki uottú faní di nisottú asé gus haror Rohingya koumore bálai gorer buli hoiyóre, añára Rohingya koum zin niki Rohingya koumore bálai gorer de óite gele, e Mog bagi, e terrorist group, zedún niki enjam ókkol diyóre, óiya noiya, zedún niki Mog bagi ókkole asé, Busidongottú Mongduttún, zedún manúic jelhánor moijje gola raikkó, házar házar Rohingyar nojuwan ókkolore maijje de ín baade, maijje mara ín de ogona. Zin niki jelhánor moijje, Busidongor jelhánot, ar héndilla zaga zaga Mongdur moijje din gola raikkó, ador de doya dahót de óite gele Rohingya koumor labuli ten asé, amon cánti kaim sóot de óite gele, zin Rohingya koum nojuwan ókkol nahók jelhánor moijje gola raikkó, ín de asé, idi de. Duniyaye dekíbo. Tuáñra Rohingya koum loiyóre asé, miliyóre Arkan zobinor moijje táko yane naki no zulum goríya. Te ótolla fura duniyaye zane. Rohingya koumore zendilla niki Busidongor moijje asé 2024-or moijje zedún manúic ókkol 600 uore manúic mari félaiyo, ín fura duniyaye dekíye. Tuáñra uottú zedún de asé bálai goríba goró, honó din fora no zaibo. Ínor nojuwan ókkol, ín maa háre félaiye, baf háre félaiye, aijja hítarar nojuwan ókkol, hítarar de asé azadi, Rohingya koumor azadi hásil goríbálla buliyóre, aijja Arkanor zobinot tákiyóre, toiyari loiyóre de asé, tuáñrare de asé, zaga zaga maribálla buli toiyari loiyé de, toiyari loiyé de, incállah. Yián añára fura duniyare zanai di de, añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi, hafizahullah, ibar moksud Rohingyar azadi hásil goríbálla buliyóre. Te ótolla añára honó halotor moijje Arkan zobinottú no niliyum. Yián cúndor gori fúni loi. Arkanor zobinor moijje zedún niki Mog, Murung, Samma, public, zedún ethnic koum ókkol asé, yián onorare zanai di de, onorattú bilkul perecani gora no foribo, dora no foribo, ARSA armyre. Alhamdulillah, ARSA armye onorare honó zulum no gore zaga zaga. Yián duniyare zanai di de, onorare zanai di de. Te ótolla onora, tuáñra yián cúndor gori fúni loiyo, Arkanor zobinor bútore zin niki Rohingya koumor fore miliyóre asé, ethnic koum ókkol, sibling ókkol, onora zin niki Mog bagi e terrorist group diba asé, iba óilde báca, iba báca koum, iba honó asóli koum no. Iba añára loi public loi añára mili tákoiya, añára loi honó ducmoni nai, añára no mari, no mari. Añára sirif ducmon, añára Rohingya koumore zulum goijjé re, e Mog bagi terrorist group iba. Yián tuáñra Arkanor zagattún, ya campaign-e zaga zagattún onora añára loi lorai goríbálla ano, aiyó, alhamdulillah, onoralla welcome. Onoralla welcome. Alhamdulillah, añára toiyari loidde onorare hótom goríyore Rohingya koumor azadi hásil goríbálla. Añára fissá no zaiyum, yián taijjó de. Tuáñra, añára fissá zaiyum de, añára magi loiyum de, añára mari loiyum de. Yián buzí lois. Hodún aníbi de an. Alhamdulillah, tuáñrar intezaror moijjé welcome. Tuáñrar ei terrorist group ókkolore. Beci kúci, yar age aiccó, welcome goijjí, alhamdulillah. Mal samana bukun diyóre giyó, alhamdulillah. Allah taala ya tuáñra saman diyóre añáráre powerful goijjé, alhamdulillah. Yá yó ano, yá yó welcome, intezarot, incállah. Hodún aníba ano, incállah. Har halotor moijjé mariyóre Rohingya koumor azadi, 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 incállah. Loiyóre zaiyum, noile cahadot Arkanor zominor moijjé mout ówa foribó. Totala yián añí fura Rohingya koumor muúntu zanai dite. Amar Rohingya koum ókkol, onora mozbut gorí ettefak, ettehad boniyóre nojuwan ókkolore dase añárar azadilla buliyóre onora aiyó, doroza kúla. ARSA armir doroza kúla. Aiyó, alhamdulillah, zedún ciz lage, zedún toiyari lowa fore, incállah añára diyum. Añárattu bokto nai. Añára unikka no dibo. Dec zate magi loi no fare, mariyóre lowa fore. Totalla añára toiyari loidde. Ó mor nojuwan ókkol, boi no táikko, aizó goi, incállah. Beci deri nai, Arkan zomin faite, Arkanor azadi hásil goitte, Rohingya koumor cánti aman kaim goitte. Yián añí fura duniyare zanai didde. Ar fura Rohingya koumore zanai didde. Ar hotá eddúr loi céc gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.